Côte d'Ivoire. Très brièvement, allez-y. Ivory Coast. Ivory Coast. Amen. Brethren, stand in the gap for these nations. Frère, tenez-nous à la brèche pour cette nation. Don't ignore this moment is more precious before the N'ignorez pas ces moments. Ce sont ces moments très any other importants. moment. South Africa. The Bible says he gathered before him all the nations. La Bible dit il a rassemblé devant lui toutes In les every nations. tribe, in every tongue, De and the toutes les language, tribus, de toutes les langues, de toutes les they nations were presented before him. qui ont été présentées That's devant why lui. presenting every tongue, every language, and Pendant every que nous nation présentons chaque langue, chaque pays, chaque tribu before the great King Jesus. devant le grand roi Jésus. So pray for your nation. Prie pour la nation. Which nation is that? Quelle South nation? Africa. South Africa. South Africa. Lift up South Africa. Lebitso la Jesu Kriste wa Nazareta. Ndimo ka la matlote re nela tsotlhe sebakeng sena ho wena. Re kopanta la matlote o arabe thapelo tsa South Africa. Modimo ka rapela di province tsotlhe tsa South Africa. Province ya Northwest, province ya Gauteng, province ya Durban, province ya Northern Cape, province ya Eastern Cape, province ya Western Cape. Ndimo ka re kopa re hauhele o tlo iponagatse. Ndimo ka re rapela ndemo e mole e monte le matlote botlhe le matlote o tlo kene o finyella dipelong tsa bona. Re kopanta le matlote fetola tela matlote dipelo tsa rona ka lebitso la Jesu Kriste wa Nazareta. Ra lebogata la matlote ka lebitso la Jesu. Amen. Hurry up, which nation? Cameroon. I request the pastor to join those who are praying for Cameroon, because the men in authority here, Et il est Yesu Kristo musungera su. Yesu Kristo musungera su. Alobala su lubalangu. Lobala etaisedi. Na mujimu sangi. Na mujimu sangi. Na mujimu sangi. Di mabake weko masu. Eko masu ya Cameroon. Di mabake wamo. Na wadobe loba. Obe loba la ine kombo. Na jese tobe kabila. Aloba. Osungabso. Sungabso. Odamlango Yesu Kristo. Amen. Sao Tomé en Príncipe. lift up. Em nome do Senhor Jesus Cristo, nós entregamos a nação São Tomé e Príncipe na mão do Senhor. Em nome de Jesus Cristo, nós entregamos os adultos, as crianças, os jovens de São Tomé e Príncipe na mão do Senhor. Nós entregamos essa terra na mão do Senhor. Nós entregamos o governo na mão do Senhor. Oh Senhor, reina nessa terra, reina no coração dos homens, reina no coração de todos. Oh Senhor, desde pequeno até os velhos. Oh Senhor, nós te pedimos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Which nation? Speak it all louder. Gabon. Gabon. Lift up Gabon in power. Élevez le Gabon au Seigneur. Jésus-Christ, Pray in Gabonese. Jacobo Gabon, In the native language of Jacobo Gabon. Gabon, Gabon et Sidia, Wunga Kum Gabon, Wunga Ben Gabon, Gabon et Siunga Kum, Gabon Slashi, Satan, Satan Kadak Kum Gabon, Oh Tanzama, Ya Silawana Sisimichi, Sisimizama, un jour Gabon, Oh Biakawa Gabon, Gabon, Anichitia, Gabon, Jésus-Christ, Obona Gabon, Akuma, Obona, Mamazama Mataba, Obona, Idjizama, Itaba Gabon, Jasle, Idjizia, Izar Gabon, Idjizia, Izar Gabon, Atar, Izar Gabon, Zansu Gabon, Zansu Gabon, Zansu Gabon, Zansu Gabon, Amen. Equatorial Guinea. Pray for Equatorial Guinea. Pray in the native language of the Equatorial Guineans. En el nombre poderoso del Señor Jesús. Oh Santo Dios, yo te pido, Santo Dios, que tú reines en este país, oh Santo Dios. Te presento a Guinea Ecuatorial, Dios poderoso. Te pido, Santo Dios, que tú reines
We claim this entire region for the King of Glory. Reste de ce pays. Yes, Lord. Yo proclamo, Señor Jesús. Yes, y que Father. autoridad te servirá todos los días de su vida. En el nombre poderoso de Jesús. Amén. Amen. Ghana. Ghana, lift up Ghana in the native language of Ghana. Yabompaya wo Yesu Kristo dimo. Ayasa fa Ghana maimo. Yetia wo nkukutumi mu. Sama kwaswa fa ne buchia. Da watrewa amangana mu. Da wadu watme bie asane ebie mantamu bie botamu biara efie biara mu. Sagana asafo abekonkai ewo Yesu Kristo dimo. Yesre ebubutanti asafo hina asafo babiane asafo sabenya koso dangini won muruso mu wani ese aprobiala mototo yesase pie ewo Yesu Kristo dimo ewo toba Yesu Kristo dimo ti. Amen. Amen. Which nation is next? La RDC. Democratic, la République démocratique du Which Congo. nation is that? Democratic Republic of Congo. Let the people of the Democratic Republic of Congo get to know that we're praying with them. Lift up Congo in the native language of the Congolese. Speak Lingala. Pray in Lingala. Ganga, Yesu Kristo azali kolo na yo, mosusu azalite, obeneye, mikolo nyonso ya Congo, batribi nyonso ya Congo, kumba mali na kolo Yesu Kristo, azali mokenge, azali mobateli, azali mokeli na yo, mosusu azalite, ma province nyonso ya kolo Congo, tatola, Yesu Kristo azali kolo na yo, mokeli na yo, nyonso esala liboso na ye, nyonso ekumisa ye, nyonso esandola ye, etatolaki azali nzambe, mosusu azali te, na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. France. Lift up France and repent for any evil Et réformez-vous de toutes les... France has done in these Francophone nations. Que la France se répande de toutes les méchancetés que la France a fait dans tous ces pays. Every slavery, every yoke, every colonization. Mon Dieu, pardonne la France, Seigneur. Je t'en supplie, oh Dieu. Je prie, Seigneur, que ton nom soit proclamé en France, Seigneur. Je t'en supplie, ouvre les portes, Seigneur. Nous avons besoin de toi en France. Je prie, Seigneur, que la France appartienne à Jésus-Christ. La France sera avec Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Amen. Les États-Unis d'Amérique. The USA. America. They lift up America Les before the Lord. États-Unis d'Amérique. Et les We come before you. We come before you with a broken heart, asking you to forgive us, oh God. Forgive the wickedness of the United States of America. The wickedness that have been committed over the people of the world. Sin that have been committed. Murder, abortion. We ask, oh God, that you forgive the human trafficking of the United States of America. That you forgive the wars that have been caused. We ask that you forgive us, oh God, of ungodlessness. And that you have mercy upon us. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you. We need your mercy. We need your forgiveness. We need your forgiveness, Lord. We need your restoration. We pray, Father, that we will not miss the destiny of the United States. We will not miss you, Lord. We thank you for the blood of Jesus. We plead the blood over the United States. We plead the blood of Jesus, that the blood will speak for us and bring restoration and bring revival in the name of Jesus. Amen. Le Bénin. Benin, lift up Benin in the native language of the Benin.
Mozambique. Mozambique. Lift up Mozambique in the native language of Mozambique. Evitu ra Yesu Kristi katekisa tikoleri ra Mozambique ivangeli ya wena yi famba emaprovinsa hinkwawo kusukela Maputo, Gaza, Inhambane, Sofala, Manica, Tete, Zambésia, Niassa, Cabo Delgado, na Nampula, tatana hosi Yesu Kristi ienzi kuva tatana ridura wena ridiwa etimbangu hinkwatu madistritu hinkwawu kufana na Mateus loko mujalile ridura wena akalakanga yalanga yenza kuva rumua hinkwawu comunidade missionnaire kristã Mozambique vamula ridura wena imbangu hinkwatu liratu nikusanu kuhlangana kumwelo kwinzima Which nation is that? Zambia. Lift up Zambia. Papa, speak the native language of Zambia. Bless Israel, bless Israel. Everybody bless Israel. Bless Israel. Pray for Israel right now. Connect to the blessing of Israel. Jerusalem. Somebody raise Israel before them. Jerusalem. In Jesus' name. We bless Israel. Second last, Canada. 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 Who is holding the flag of Canada? We praise your mighty name for the Canadian nation. Nous te célébrons, nous te magnifions. Nous t'exaltons parce qu'il t'a plu que le Canada puisse te connaître. Nous consacrons le Canada à toi. Nous foutons hors du Canada toutes les pratiques ignobles qui ne t'honorent pas. Nous taillons à bientôt toutes les fausses doctrines, le caractère irréligieux. We bless Canada under the leadership of Jesus Christ in Jesus' name. Amen. Switzerland. La Suisse. Switzerland. Switzerland, Switzerland. La Suisse. I would request Mama to come and lift up Uganda before the Lord, please. You've lived in Uganda. You have your connections in Uganda. Je vais demander à maman de venir élever l'Uganda au Seigneur. Come. Tu as vécu en Uganda. Lead us to raise Uganda before the Viens Lord. nous conduire à prier et à élever l'Uganda au Seigneur. Ropoko saka raka saraka doko ribaka taka. Mosoko ribaka saka raka doko ribaka sarabaka. Mosoke ribaka sanya yaka ropoko toko. Narapaka saka ropoko sarabaka sarabaka. Thank you, Lord, for your love for us, for Uganda, for Cameroon, and for the nations. Thank you for your wonderful purposes for each one. Thank you for the Ugandans who have obeyed, oh Raka Sarabaka, to come to us, oh God, for rescue. Thank you, thank you, thank you. Oh Lord, forgive us for their blood that went because of us. Have mercy on us. Have mercy on our witchcraft and all the other things. Lord, thank you for Uganda.
Lord, this day again afresh, we seize Uganda from the arms of the enemy, from traditions, and we give it to you, your special nation, so that all the three purposes for which you created Uganda will be done. That they'll continue to be missionaries, they'll continue to be midwives, they'll continue to be a source of refuge to many, many of us. Lord, again we say we thank you. May your blessings fall over them and multiply, dear Lord, so that they will fulfill your wonderful purpose in their generation. In Jesus' name, amen. Amen. Somebody give God glory. Quelqu'un lui dit gloire à Dieu. Hallelujah. Celebrate and raise those flags. Célébrez et élevez vos drapeaux. brethren go back. Pendant que les frères rentrent s'asseoir en mettant les drapeaux là où ils étaient, I'll read Matthew je vais lire Matthieu 25 in number 31. Et le verset 31. Matthieu 25, 31. When the Son of Man comes in his glory, lorsque le Fils de l'homme viendra dans sa gloire, and all his angels with him, et tous les anges avec lui, he will sit on his glorious throne. il va s'asseoir sur son trône glorieux. For him
devant lui will be gathered all the nations, seront rassemblées toutes les nations, and he will separate the people one from another as the sheep separates the sheep. As the shepherd separates the sheep from the goats. et il séparera les hommes des uns des autres comme un berger sépare When Jesus comes, les brebis des chèvres. all Quand of us Jésus viendra, I'm nous going to tous, stand before him, nous allons tous nous tenir devant lui, not as Daniel, pas seulement Daniel, but as a nation. mais en tant que nation. Tell neighbor, you stand before the Lord Dis à ton voisin, tu te tiens devant le Seigneur as a nation of en tant Cameroon. que nation du You Cameroun. shall represent Cameroon before the Tu throne of God. représenteras le Cameroun Tell him devant we le shall trône de appear gloire. before him as nations. Dis que nous te tenons devant lui, And nous from tiendrons devant today- lui en tant que nation. And from today I pray Et à partir d'aujourd'hui, that je you shall prie live to fulfill the calling of your nation. que tu vivras pour accomplir la part And de they ta will nation. demand a fruit from each nation. Et il demandera les fruits I de pray cette that when nation. the King of Glory comes, Je prie que quand le roi de gloire revient, you will find a fruit from the nation called Cameroon. il trouve les fruits d'une nation appelée Give the Cameroun. Lord a mighty hand clap. Donne au Seigneur un grand applaudissement. And then he says Et après il dit, in the book of Luke 24 and dans number, le livre de Luc 24, verset and number 45, 43, verset 43, and that repentance and forgiveness of sin should be proclaimed in his name to all nations. la repentance et le pardon des péchés sera proclamé dans toutes les nations. Beginning from here in Jerusalem, we're going. Commençons à partir d'ici de Jérusalem. Somebody say hallelujah. Quelqu'un dit Alléluia. Matthew 28:19 says, Matthieu 28, verset 18. go therefore and make disciples of all nations, Allez donc partout dans les nations et faites des nations des baptizing disciples, them in the name of the Father baptisant and of au the nom Son du and the Père, Holy du Fils et Spirit, du Saint-Esprit, teaching them to observe all that I enseignant-les à have commanded observer you. tout ce que je vous ai And commandé. behold, I am with you Et voici, always, je serai avec vous tout even unto the very end of the age. jusqu'à la fin du temps. So as you go in whatever nation you came Et from, pendant que tu rentres à n'importe quelle nation d'où know tu viens, that the Lord is with you because we have prayed for that sache nation. que le Seigneur est avec toi parce qu'on a And prié the pour cette testimonies nation. and miracles will follow you. Et les témoignages et les miracles vont te suivre. First Peter chapter 2 and number 9 says, 1 Pierre chapitre 2 but verset you 9. are a chosen Mais race, vous êtes un a royal priesthood, une race, a holy nation, un sacerdoce a people royal, for his own une nation possession, sainte, that you may proclaim the excellences afin que vous puissiez of proclamer him who called you out of the dark, l'excellence out de of celui darkness qui vous a appelé hors unto de his la marvelous light. ténèbre. Once you were not a people, Avant, vous n'étiez pas un but peuple, now you are people, God's people. mais maintenant vous êtes le peuple de Once Dieu. you had not received mercy, Mais avant, vous n'aviez pas but reçu now you have miséricorde. received mercy. Maintenant, vous avez reçu miséricorde. Beloved, I urge you to, as sojourners Bien-aimés, je vous en conjure, comme des voyageurs and exiles, et les exilés, to abstain from the passion of de the vous flesh, abstenir des passions de la which flèche, wages de la war chair, against your soul. qui œuvrent contre votre So âme. may the Lord equip us. Donc, puisse le Seigneur nous équiper, As the book of Revelation, finally, comme le livre de l'Apocalypse ou Révélation dit, chapter 5 and number 9 says, verset 9 and dit, they sang a wonderful new song, et ils ont chanté un chant merveilleux, saying, disant, you are worthy to take the tu scroll, es digne de prendre le and to rouleau open its et de seals. l'ouvrir, For les you sceaux, were, et d'en for you ouvrir were les sceaux, slain, car tu as été and immolé you have redeemed us et tu nous as rachetés to God by your blood, à Dieu par ton sang, out of every tribe de tous les tribus and tongue et les langues and the people et les peuples and the et nation, les nations. and have made us Et kings tu nous as fait des rois and priests to our et les God. rois et les And sacerdotes we shall pour le reign Seigneur. on Et earth. nous régnerons avec toi. Amen. Amen. So may you sing us that song Mais puissiez-vous chanter as ce a new chant song God has given to us. comme un nouveau chant que Dieu nous a donné. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Please. Alléluia. Alléluia. Can we raise up and we sing that Est-ce que vous song as we wind continuez up à this session? chanter ce chant? The song you are just singing, how much do you need to prepare yourself? Can you just sing it up? You may stand up on your feet and raise up your hands. Tu pourrais te lever là où tu te trouves et tu lèves tes mains. Thank you.
Brother Joe Gado is going to lead that movement. Et c'est le frère Joe Gado qui va diriger ce mouvement à travers la nation. Let's pray. Prions. Oh Lord, set your people on fire. Oh Dieu, enflamme ton peuple pour cette nation. Lord, we commit ourselves to prayer. Nous nous engageons à la prière. Lord, we commit ourselves. Seigneur, nous nous engageons. In this less than 1 year before us. Dans le temps qui nous reste pour cette année devant before nous. The window is closed, before the gates are closed. Avant que la fenêtre ne soit fermée. Avant que le cycle ne soit fermé. Nous nous engageons, Seigneur. We commit ourselves. Nous nous engageons. We pray. Nous prions. That a fire will burn in the hearts of our people. Qu'un feu brûle dans le cœur de ton peuple. That a burden will come upon our hearts. Qu'un fardeau descende sur nos cœurs. To intercede for the nation. Pour intercéder pour cette nation. To intercede for the nation. Pour intercéder pour cette nation. Have mercy, O God. Aie compassion, ô Dieu. And may your people not miss this gate. Et que ton peuple ne rate pas cette porte. Not miss this time. Et que ton peuple ne rate pas ce temps. And may your people not leave this altar unaddressed, unserviced. Et que ton peuple ne laisse pas cet autel sans service, sans sacrifice. We are going to pray. Nous allons prier. Help us to pray. Aide-nous à prier. We pray for a fresh anointing in the area of prayer. Nous prions pour une onction fraîche dans le domaine de la prière. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. We set ourselves free from our programs. Nous nous libérons nous-mêmes de nos programmes. Free from our rules. Nous nous libérons nous-mêmes de nos règles. Free from our projects. Nous nous libérons de nos projets. And we pray, oh God, that will be led by the Holy Spirit. Et nous prions, oh Dieu, pour être conduits par le Saint-Esprit. To take hold of the gates. Pour prendre possession des portes. To take the war to the gates. Et pour mener la bataille aux portes. So that our nation will be saved to hear the gospel. Afin que notre nation soit sauvée et en sécurité pour entendre l'évangile. Father, we pray for our brother Joe Gado. Père, nous prions pour notre frère Joe Gado. That Lord, afin que Seigneur, freed from his own personal cages, tu le libères de ses cages personnelles. Limitations and rules. Tu le libères de ses propres limitations et règles. Qu'il se lance dans les 10 régions du Cameroun. C'est cette armée the towns, qui va prier pour la nation, pour les villages, pour les villes. And raise up these prayer altars. Et qui vont susciter ces hôtels de prière. That will break forth through that